de milagroso para un vientre sano y desinflamado. Te comparto la receta. Colocas en una olla 1 litro de agua, jamaica, jengibre, clavos de olor, orégano, hojas de laurel, romero y limón. Te lo tomas 2 veces al día, 1 taza por la mañana, en ayunas y 1 por la noche, antes de dormir, todos los días durante tu periodo. Te aconsejo lo acompañes con una dieta saludable y verás buenos resultados en poco tiempo. Si te gustó mi receta, compártala para más mujeres saludables.